Tere, Aivar! Tere! Enne Tammekaga mängu mõtlesin, et võtaks enda kõrvale siia istuma kellegi, kellel on side mõlema võistkonnaga ja leidsingi sinu, kes oled Põltsamalt pärit ja tegelikult ka nii-öelda jalgpalluri karjäär on siin ka Tammeka ridadesse vahepeal viinud, et siiski meie Floraga oled sa enda nii-öelda karjääri üles rajanud ja tuule tiibadesse saanud, et kui kõigepealt küsida, kuidas sa üldse jalgpalli juurde jõudsid ja kelle käe all alustasid? Alustasin loomulikult Põltsamaal. Üks päev oli kooli mingi teatete tahvlil, oli lihtsalt kuulutus, et oodatakse selle vanuse gruppi poiss jalgpallitrenni. Meie linnas enne mingid jalgpallitreeningud ei toimunud. Ja juhuslikult sattus olema just meie vanuse grupp, mis on minu jaoks oli just nagu õnneks, kuna ma tegelesin enne seda võrkpalliga. Et ilmselt oleks võibolla siis jäänud võrkpalli mängima. Aga läksime terve klassi poisid läksid ja esimesest korrast alates hakkas kohe väga meeldima ja nii me jäime käima. Ja treeneriks oli Silvar Luht, kes ise oli küll kergejõustiku treener, aga ta oli täielik jalgpalli fanaat ja tänu sellele ta suutis ka vist noori poisse sütitada ja innustada mängima. Võrkpalli jätsid siis pärast seda kõrvale kohe, jah? Kohe ei jätnud. Ma käisin mingi pool aastat, käisin nagu paralleelselt mõlemas trennis, aga siis sain ikka aru, kuigi isa surus kõvasti, et käi ikka võrkpallis edasi, aga ei. Seda kuulus jalgpallile. Kui poisina nii-öelda siis jalgpalliteed läksid, siis kas oli ka mõni iidol, kas või suurest jalgpallist, kes nii-öelda silmas ära mõne sinu? No sel ajal veel, kui me televiisorist väga palju seda jalgpalli ei näidatud, oli küll 92 EM-i sai juba vaadatud väga suure huviga, aga suurim iidol lapsepõles ja võibolla siiamaani kindlasti oli Pele, kelle eluloo raamat mulle kätte sattus ja mille ma läbi lugesin ja mis samamoodi pani rohkem unistama ja pingutama. 99 jõudsid Flora ridadesse. Kuidas selleni jõudsid? Esindades Eesti U16 koondist käisime turniiril Rumeenias ja pärast seda koondise treener Joosep Katsev kutsus mind Tallinnasse spordikooli. Ilmselt nägi mingit potentsiaali ja siis Tallinnasse tulles mängisin esialgu Tallinna jalgpallikooli ridades ja mingi hetk kutsuti Flora eest A-klassi mängima ja nii tekiski kontakt Floraga. Kui mõeldes tagasi, siis võibolla treener, kelle käel sa ise tundsid, et sinu mäng võibolla tegi järgmise sammu? No kindlasti minu esimene treener, kes üldse lõpetas nüüd põhitõed ja kõik muu selgeks. Seda ma pean nagu võibolla isegi kõige olulisemaks ikkagi. Aga kui nüüd juba suurest jalgpallist rääkida, siis kõige eredavalt ikkagi jääb meelde Teitor, kes tuli ja õpetas nii-öelda seda professionaalset jalgpalli. Enne seda oli ikka suht kaos, ütleme, professionaalses mõistes. Mis su kõige tugevam küll mängijana oli või on? Ma arvan, et mitme külksus. Ja loomulikult ka, ütleme, vaadates ka koondise mänge, siis alati olid see nii-öelda terava ja tugeva löögimees. Kuidas sa selleni jõudsid? Kas see samane võrkpall äkki oli abiks? Ei olnud kindlasti mitte. Rohke harjutamine. Ainult nii saab jääks. Meenub sulle kõige vingem mäng, mida sa Flora särgis maha pidasid? Jah, neid nooruspõlve omasid nii eredalt enam ei mäleta, aga meelde on jäänud kindlasti mäng Brandby vastu, mille me võõrsil 1-0 suutsime võita ja kus Tõnis Vallane ei ulmalise värava. Jah, see on siia maani legendaarne, eks? Pärast Flora aastaid liitusid ka Hönefessiga, ehk läksid välisliigasse ja olid tegelikult 2 aastat Eestist ära. Kuidas välismaal läks?
Läks hästi selles suhtes, et võistkonnad olid küllaltki professionaalsed ja tugevad, ma ütleks, et ma julgeks väita, et nad Eestis mängiks medalitele. Ja enamajalt sain ikkagi ka mänguaega, mis oli minu jaoks kõige olulisem. Ja sain välismaal ära käidud ja millest olin nagu noorest saati unistanud. Küll võib-olla mitte nii kõrgel tasemel kui lootsin, aga ära käisin ja nägin. Et olen väga rahul nende aastatega. 2009 olid otsaga tagasi ka Floras, kuid siis jäi see periood kahjuks suhteliselt lühikeseks, et miks nii? Vigastus. Ja lähemalt võib-olla? Tegelikult hakkas juba... No operatsioonil ma käisin aastat 2010, aga tegelikult hakkas juba 2007 hakkasid mul pöia liigesed valutama. Ja Rootsis nendega tegeleti, uuriti, tehti igasuguseid süste, aga ega sellest valust nagu lahti ei saanudki. Ja lõpuks läks nii hulluks, et enam ei olnud võimalik igapäevast trenni teha. Siis käisime lõikusel, aga kõhred olid nii kulunud, et ei õnnestunud enam profitasemel tagasi tulla. Kui sa tänase päeva nii-öelda Premium liigal oled silma peal hoidnud, siis endise keskvälja sõdurina, et võib-olla kes on kõige selline potentsiaalikam nimi mängija, kes sellel positsioonil just on silma jäänud või kes võiks teha nii-öelda enda arengus järgmise sammu? Kas oli eelmisel või isegi üleeelmisel ajal oli Kaspar Mutsa Levadia ridades, aga tema on nüüd ära kadunud vist vigastuse tõttu. Tema jätis väga hea mulje mulle. Aga praegustest, ütleme just noortest, mina osan, et Brent Lepisto ikkagi on see mees, kes võib suuri tegusid teha. Sellel aastal ka juba natuke uues rallis, eks ole meeskonnas? Jah, aga ma ei arva, et see nagu tegelikult nii väga tähtis või oluline karjääri mõttes on. Loomulikult see on nagu meeskonna ja hetkeseisus oluline, aga seda ei maksaks nagu nii üle tähtsustada. Laupäeval lootub meid ees Tammeka, kelle ridades ka sa oled meistriliigas mänginud. Kui nüüd tänamatu tööga tegeleda, siis mis seisuga see mäng võiks lõppeda? Jah, mõlemas võistkonnas mänginud ja mõlemast on väga meeldivad mälestused. Ja ma väga hindan Tammeka seda panust ja tööd, mida ja kuidas nad seda teevad praeguseni. Ja arvestades, et nüüd Flora mängijad paljud olid koondiste juures ära ja Tammeka sai rahulikult valmistada selleks mänguks. Pakun 1-1 viiki. Selge. Aga suur tänu, Aivar, ja loodame, et siin ka mängul näha. Ja palun.